Ka gagi, aden manga taw tig nin sakali aku bu gagi ka mangura aku pun. Allahu Akbar. Ngintu gasigurado nengka i pegkatua ka pan? Ikadua, ngintu upama ka gatua ka na gasigurado nengka i kuta nengka anan na mampaw ba i kadakel nin? Kagina kuta rua bu i tudtulan nin, dikena ya temagak a sekanin, seka i temagak. Na entu ba amaingka inenggan ka na Allah sa tamuk. Su manga lukes antu a paganay a madakel i ukit a kapuasa nia. Ka ya kakayun i kapuasa nu manga lukes antu a paganay amaingka malegan pedserep i senang, ay na pembuka. Ka tig nin ago na setan. Na benal na ago na setan, ka da makasapat. Na amay buka ka, ka ago na setan i puasa nengka. O di ku man inggay. Amay watan ku gera inggay ku. Na da intu, ugaid pangenin ta sa Allah, balasan nu Allahu Ta'ala silan sa mapia sabap sa kulang pan i sabut nilan kanu agama. Madakel maikama nu manga lukes antu a paganay sia sa ukit a kapepuasa. Aden antu a pepitela lagum. Endu sa di gapakay lagum, ay, ilen man su hadis. Ka ngin a ipebpitela, endu i pegken nengka. Na da problema u ya nengka ipitela i lagum, asal namba i pegken nengka lagum. Na ugaid mas legastu nin ka sakasupa a lagum. Na lu nengka bu inggay sa entain a pegkan sa lagum. Na di tu nin tu unutan. Na ilay nu ba i kaproblema pun i nia ba kapepuasa saguna. Enduken? Sabap sa di tu kapamagayun. Apia Darul Ifta tanu na di tu nu bagunutan. Guna pen-declare su mufti sa di tu pan pedsambayang na magsa Idul Fitr, ka da mailay su ulan-ulan. Aden a nia manga taw a natikan nilan semupak, ka dineclare, mapakay muka tu na mag, ka nailay su ulan-ulan. Subhanallah. Panun i katikan ka pen-declare, sa naka-declare su Darul Ifta a namba i aden authority nin a dait a balitialan, dait a pen-declare, seka na da authority nengka a dait a demeclare ka, da authority nengka a dait a balitialan nengka, ngintu ka natikan ka semupak su manga ulama sia sa Darul Ifta? Sabap bu sa kanu pidtalu antu a kajahil nengka, madakel mambu i manga taw minunut, santu ba ka naibu mambu i ulan-ulan. Ya nin nanggula na kakeg ka ngin i di a pegkiug pepuasa. Ka ya na minunut i ulan, u amay di a pegkiug pepuasa. Na nia ba, pangenin ta sa Allah a makapamagayun tu den. Ka apia Darul Ifta, di den balitialan. Endu menem sabap, kagina aden matun sa kami a migkakataw, i apia sa kami a migkakataw pendadawaya. Ya, mabantangan ta. Ya ipekinambitiala sa mura nia. Ka tig nia nia, di gapakay ka haram, tig nia nia, gapakay ka aden dalil ku, tig nia da dalil. Allahu Akbar. Taman sa personal den i kinapamagatakaya nia. Endu ka naka-graduate. Allahu Akbar. Taman a bibiag petu nia di paka-graduate. Sakali ka paka-graduate, amaingka ya nengka banggaa i unung nengka na nan pan ba ka ginraduate ka. Sakali katawan i paka-pass, entain i nakasurga, naka-pass, entain i nakanaraka, pila ginawa da maka-pass. Kapuasa, ha? Anuri nu. Su manga lukes pan paganay, papepitelan pan i minatay. Apia minatay papepitelan. Nggakatelu laguna pangamu sa pitela. Na sukatan den menem i pandita. Ka tamalima guna sa pitela na minatay. Na amay endu ka ustad di gapakay papepitelan i minatay. Mapakay. Papitela ka i minatay asal na magagan ka mapatarawi. Magagan ka mapatarawi i minatay, papitela ka. Na maw problema ka neka gumaya me Allahu Akbar yan ka me si petinda-tinda masu minatay mambayang iya kaniyan sa ubay ku. Na da man ba kinabusug a taw. Ka maguyar ni taw a nia. Na ngin a ikalima a rukun a Islam, kapanihadji. Nia menem ba kapegkagia, malemu sa malemu. Ngin i taman a kalemu nin, u da kulta nengka, da ka den pedia. Ka di magaga lemayag i Pilipinas sa taman sa Makkah. Ka apia makatapas ka bu san i sa lagat a di magaga na lemanguy. Buteng na bagisan a. Ha? Ugaid kazakat, gagamitan a kulta. Ha? Kapuasa, kagamitan a kulta. Kagagi, kagamitan a kulta. Kadsambayang, da nasisita sa kulta. Leno a. Ka gagi, aden manga taw tig nin sakali aku bu gagi ka mangura aku pun. Allahu Akbar. Ngintu gasigurado nengka i pegkatua ka pan? Ikadua, ngintu upama ka gatua ka na gasigurado nengka i kuitan nengka anan na mampaw ba i kadakel nin? Kagina kuita rua bu i tudtulan nin, dikena ya temagak a sekanin, seka i temagak. Na entu ba amaingka inenggan ka na Allah sa tamuk, paliu ka su zakat. Amaingka inenggan ka sa maup i nakasela, kumplitu ka su agama nengka, panihaji ka. Ugaid a ya madakel saguna pegkagi, di bun edsambayang. Babay a pegkumplitu, da pegkumplituan nin. Guna menem a pegkagi, ya beta ta paganggu tu. Guna menem a pegkagi, nakauli sa inged, su ini pinakamauget a kadsambayang. Nakapasad i su ini antu di menem edsambayang. Enu pan i buntal ka pegkagi saguna, tabia ba. Aden antu a pakauma sa airport, belambu. Mana, kima pan si. Su babay mambu i mangga sa maputi a di namit. Da sa mana makabi su ulan. Kinadangan nin bun sia, linamambung. Ya nin guna talima, u ba agama sa lambung a. Problema i naganggula. Aden menem antu a pegkagi, ya bun pedtaringuna sheikh nin. Tabia bu a. Madakel man saguna i sheikh a, Allahu Akbar. Sungkul-sungkul nin bu. Kaganat sa Cotabato a sheikh. Kauma sa Manila sheikh. Kauma sa Arapa sheikh. Ya bun katatapan na di ta pakakurban. Kani peranan sa uyut iyan. Tabia, dikena amunin. Aden bun san sheikh a mapia. Ha? Aden pan san sheikh a nakineg ku, ya nin kinauli, nakambelag su giyaman nin. Nakagalini siyan kanu sheikh. Subhanallah. U taw nengka menem i maya ba i imbantangan ka nginan sakin ka bagataken. Enduken seka i penggula lun? Ka u seka i penggula lun na seka den banan. Kagina seka bu i kapembitiala sa agama. Ka apia di nengka ipapedsugat i taw, na banalinggeran, tig nin saki guna i namba pedtalun nin a. Mambitiala nengka i kawag ka pemarites. Ya, guna pemarites ma, mamagerunga, mebas na tu ni ustad i marites tu. Mambitiala nengka i kawag ka tanegkaw, malipunget menem i kamal, ka meskitu nin mana i petiran. Eka ba? Na entu ba nia, da den problema malipunget den i taw anan, ya importante su Allahu Ta'ala i di malipunget. Katawan ka enduken, matag ami penggulan, pedtagel i pendakwa kami. Aden antu a ya nami makatebus na su ngiawa nami, di ka pun palitian nu madakel a taw. Inunta na matag i penggulan na da sweldo nami. Ya nin bu sweldo sia na uman su na 30 gay. Na upama ka enggana ku sa bonus, libaken na. Na enggana ku sa jackpot, imatayan na. Tu ba i jackpot ku antu, enduken, ari di pan ka inisikira ku nin sa surga. Ha? Na bali lima timan a nia. Sahada, sambayang, zakat, puasa, kapanihaji. Nia den ba. Layam ka den i dila nengka anan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Di ka ya belayami sa dila nengka, di ka sang. Karen, di ku kataw. Ino namba. Ano mamba? Di ka sang. Undung dari ku ibaca. Ba. Ara, langun a namba. Subhanallah, makalidu sa ginawa. Ara mana ya pejengay siyan sa jihad. Inunta siyan bun i pedtaring sa utek u manga taw ba manjihad. Na tia tanu itagu saya, makin tanu kakalimuaya. Makin tanu tatabangaya, sia tanu magumuntur kanu agama tanu agama Islam. Di tanu panggulan i di tanu kapamagayun. Enduken, ilen tanu saguna. Di tanu gaid pamagayun. Aden antu na pendadawaya, me seka na Asha'ir ka, seka na Shia ka, seka na Sunni ka, seka na Wahabi ka, seka na Maturidi ka. Subhanallah. Di tanu pan nia tulikan i seka na Asha'ir ka, seka na Sunni ka, seka na Shia ka. Enduken, nia tanu buntanan kitab na Qur'an enggu hadis. Amaingka ilen ta i Qur'an, ngin i pidtalu nu Allah, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Sakali-kali tig u Allah, di ka kalinian na Yahudi, di ka kalinian na Kristian, Ya tabia tatanggunut kanu kiugian. Ngin i buntal a di nian kakalini salkitanu? Bidtalu nu Allah, Suratul Baqarah, "Wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u." Di ku nian tenan mamunu taman sa pagagaman nu pan su agama. Ugaid na amaingka tenan nu ren na nan pan ba katenan ku nian mamunu. Ngin i maana nin? Amaingka bunun tanu na kuntra, di nin nia pamin i seka na Asha'ir ka seka bu i bunun ku, atawa ka seka na Sunni ka seka bu i bunun ku, atawa ka seka na Shia ka na seka bu i bunun ku, sabap sa kapetay ta tanu sa Muslim tanu bun tanan, di ba mina pangayu nian i Asha'ir ka, Sunni ka, atawa ka endaw ka ren san, ka isa bu i kapembunu nian salkitanu kagina Muslim tanu tanan. Ya den pinakamapia, di tanu enggan sa lugel su kuntra tanu a kadsabapan a kadtatawa nian salkitanu, kadsabapan a kagebe tanu, sabap bu kanu di tanu kapamagayun.